Good afternoon, guys. Muli bwanji konse kumene muli. Yapapanda tipatsane kwa update. Kuma update imene isi kuti ujula kwa ine. Ine ndifuna ipereka kwa ino. Update imene limetonso ndinkuleme uja. Dzina lake ndi Robert Kiyosaki, amene ndithu adalemba buku la Rich Dad, Poor Dad. Buku limene ndithu limathandiza kwambiri pa nkhani yokhuzana ndi kupanga manage nkhani yokhuzana za chuma, ndalama, kuti ungayipanga manage bwanji ndalama. And mkulu amene ndithu ndi businessman wankulu komanso kuphatikizapo ndithu J. Donald Trump. Yeye ndithu mpaka analembanso buku ndi Trump ngati ndithu lothandiza wanthu kuti yes, kuti ufuna kulemera. Buku dzina lake amati Why We Want You to Be Rich. Buku limene analemba Robert Kiyosaki ndi Donald J. Trump. Analemba buku ndithu limodzi ndithu. So actually mkulu amene sikuti ndi munthu wazibwana and nkoti amaganiza kwambiri and koma on this pa comment yake pa nkhani yokhuzana ndi nkhondo imene ikuchitika pakati pa Iran, Israel komanso America, sikuti akumakhala ukondera kuti ndine Trump ndi nzanga. Iye akumango lemba zimene ma facts okhawo kamakamaka. Iye ndithu akumakamba za philosophy ya nkhondo imene ikuyendera, like sakumakamba zokuzati amakamba kuti anthu ayapanga understand nkhondo iyi. So poyambirira paja tinakambaso zinthu zake zimene anakamba apanso ndithu waperekanso ndithu update ina. So update yalero ndiyonena kuti akufunsa kuti mukudziwa chifukwa chimene Iran mpaka napano lero ndithu tsiku la number 16 chiyambikire ni nkhondo icha. Mukudziwa chifukwa chimene Iran mpaka napano sinagwerebe, chifukwa imanena kuti igwe after kupha mtsogoleri wake. Nde iyeyo amanena kuti pa nthawi imene America inapita ku Libya kukapha mtsogoleri wawo, akuti Iran nthawi imene janali mkalasi like imaphunzira ndi imatenga notes kumalemba kuti kumene chachitika nchani, chifukwa Iran imadziwa kale kuti panga talike panga fupike anthu amene wawa adzabwera ndithu adzamba ndithu kugwetsa, adzafunanso kugwetsa dziko la Iran. And ineyo ndakupasani video pano ya general wakale oku America, dzina lake ndi Wesley Clark, and video imene nayipenga muna kawiri katatu kuibwereza 2001. Iye ndithu amanena pa television ndithu amauza anthu kunena kuti tili ndi maiko 7 oti tigwetse nda amachula maikwacha komano kumapeto kwake kunali dziko lija la Iran. This is a memo that describes how we're going to take out 7 countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran. Yes, analichua dzikolo. And zimene zaka zambuyozo, and iyeyo anaza kuti ndi 5 years, mo 5 years maiko sawade katagwetsa. Nde maiko acho saja nagwetsedwa. So iwalani zizomati iyayi apapa kuiraniko iyayi apapa makuti zonse zimene amakamba pano pazo sisi ndi mbwerera zokhazokha ndi ndale zokhazokha zongofuna kumwabusisa anthu komano zifukwa zimene iwo analemba kale and zinali kale mabuku kale kuti tukagwetsa dziko A B C D mpaka na mafumu akuti izo ndi zifukwa zamamango kuti kufuna kungapanga brainwash anthu kungasokoneza anthu ndithu kuti azikhulupirira chinthu chake chimene definitely chinthu chipalibe. So amafoziti muna support pakhale muna support ya anthu komanso zimene akupanga iwozo zisaonekere kuti ndizotani ndi zinthu zoyipa kumayiko anzawo. So iyeyo anakamba kuona kuti pa nthawi imene adapita ku Libya, yes, Iran inakhala pasi kumalemba ndithu notes kundichitika njani. Pa nthawi imene anapita ku Iraq analemba notes and munthu amene ankalemba notes iyo amutchulaso zina kuti anali General Mohammed Jafari. Ndi amene ankalemba notes zonsezo kuti chikuchitika njani. So iwo aja anapeza kuti America ikumayuza the same old way. So mu buku lawo la America njira imene amagwisa ntchito ndi imodzi yokha basi. Ku Venezuela anagwisa ntchito njira imodzi yokha basi. Njira yake ndi yotani imene America amagwisa ntchito pofuna kugwetsa maboma maiko azinzawo. Njira yake ndi yoti cut off the head and the body will follow. Dulani mutu chitupi chizitsatira. Chimachitika njani munthu akandula mutu? Kungodula mutu chimachitika njani? Sibasi. Mutu wa T
ndiri thupiso limataniso limagwa. Kuphanjoka timapha kuti kumutu timasasantha kumutu pa basi njira umangore kauli katatu basi. So njira imene mubuku la Americans ndi imene ilipo and ndi imene ikugwiritsidwa ntchito kumayiko onsewa. Check ku Vietnam, ku Libya, ku Syria, ku Iraki, mutu basi mangodula mitu basi. Venezuela nangodula mutu basi. Dzulo mwina sotengo dzulo kunali mambo okweza flag ya America dzulo ku Venezuela. Delcy Rodriguez president panopa amene ali vice president ameneyo anayima nditu kumathokoza America. Basi tupanga strengthen ubale wathu pakati pa ife ndi Americans makuti president ali kundende uko ku America. Ali nkalomuka ngono kwambiri condition yake sidi bwinonso. Anamusiya mmene momo. America kabereka izitsulo. I mean zosa pepa yayi. Right? Ngani yake kungona mizira basi. Hayi iweyo ma drugs yanchani basi. Koma yachikulu mafuta. Panopa tell me. Ntaimeja mapolisi mabote. Tell me panopa kuti nkhani ya ma drugs kwenda bwanji. Panopa tell me. Nanga Trump akumati yani nkhani ya ma drugs. Anajeso kuyiwalaso. Chifukwa munthu ukangonama sujida kuyiwala. That's why pali mwamba amene tell the truth so that you never forget. Ukana chilungamo suma iwala yayi. Kumana ukanama mufuna kumbukire. Tell the truth so that you don't remember. Yankho chilungamo kuti usiza kumbukire. Munthu akufusa pano undizaka zingati? 22. Yeah, okay, fine. Ngazizoonadi kukufusa so after 3 months, 4 months, 5 months. Yemaza kaso 22. Pamene ukanama ulizaka zingati? Wanama ndilizaka 19. Akazakufusa after miyezi umene uzakumbukire kuti kuti nani nauli yani. That's it. So ma Americans panopa iwala zotana ananama zoti kubile kuti ma drugs ayiwala angokamba nkhani kuzana ndi mauje mafuta zimene amapitira za mafutazo. Panopa zimene akupitira za mafutazo. So governor waku America kucheno ku North Carolina Lindsey Graham anakambasa nkhani yomwe kuti 30% ku 31% kwambirani so chimodzimodzi osewa titenge hayi ife tidya bwino kwambiri mora sikathu kwathokoza kwambiri sikathu zimene akupangazi. Yeah. Venezuela and Iran have 31% of the world's oil reserves. We're going to have a partnership with 31% of the known reserves. This is China's nightmare. Yeah. This is a good investment, and we should applaud our men and women in the military who are doing something I've never seen done before. I mean, do you think we can say kuzina di China? Aye, mafuta. Chabi. So Muhammad Jafari anampa kulemba notice. Irani inazamulika. Okay. So America igwisa ntchito kudula mutu chitobe kutsatira. Okay. Chabi. Ife bange banji. Akuti Irani inabwa ndi system. System imene machita kuti Mosaic doctrine. System bene. Mosaic doctrine. Amene mnapanga kuza computer mukazi waka ka mosaic ka mosaic oloso mufone moso kalipo so ka mosaic chimakhala chinthu chimodzi koma mkati mwake muli timapisi tosiyana koma chinthu chimodzi koma mkati muli timapisi tosiyana. So mosaic doctrine ndi njira imodzi imene Iran inagwiritsa ntchito. Kwena kuti yani zithandizo yani zimenezi zithandizo kuona kuti iwaja anazigawa mphamvu kuzika ma branches mphamvuzo, right? Anagawa mphamvu kuzika ma branches. Headquarters ilipo, command center yolamulira kuti makuti kuti ilipo komano nkhani yona kuti tingolekeza ngati kuti
tingopereka example ya Malawi nanga sikuti timvane bwino. Ku Malawi kukhale asilikali military base, asilikali adziko. Kulilongwe kukhala asilikali, kuzomba asilikali, kumachinga boma lina lililonse, district ine iliyonse kukhale asilikali kumene kucha. Right? Komano asilikali onse aja ndiwonena kuti ndi amodzi, koma Mosaic doctrine chimene mapanga chino kuti command center yawo simachokera ku Lilongwe ngati capital city. Right? Iwo ajawo kandi kuzomba kuja kumene jako ali ndi kuthekeraso kupanga command. So the barracks so the base by your castle yimaso by your castle. You understand? Olo kutakhala kuti kulikulu kuja ku headquarters kuja commander waphedwa. Right? Komano mose muja mabase onse aja mulikale makomanda amene sometimes komanso chachikulu chona kuti system imeneyi kumadera ngati kumene kujako usamadziwa kuti ukuchitika chani, kumene kumakhala intelligence yawo au samakhala intelligence yawo. So meaning kwena kuti inu tinamvaso maripoti kuti yayi aphulisa kwa ujeni headquarters yanchani, headquarters akulako komano ku Iran headquarters yesi naphulisidwa koma still pakati pano mabuba pakati akupita amapita kuti yes akulu majeni akulu anaphedwa almost 50 koma still mabuba kumatuluka anagwisa ntchito system ya Mosaic doctrine. System mena iyeyo kulongoswa kumuna kulongoswa ndikuona kuti akuti olo sina pangidwa kuti system mena kuti muwine kuti basi muwine ayi, koma ndi system mena kuti inuyo ikupangani cost, koma pakhala povuta kuti muipange defeat, pakhala povuta kwambiri kuti muimalize. Tefaino okay inu mapulisa apa koma kwenda kuja sura adikira kuti commander atiuze zochita yayi, koma iwo ajaso nawonso ali ndi command center yawo, nawonso akuzosa kuti mutani ndeni ngamapulisa ka kuisifani kamapulisa kuti kumachinga ndito kumachinga kuchasa nawonso akuzosa zochita, nawonso ali ndi zida zawo, nawonso amapanga zida mene kujakoso and zomwe zikuchitika kumachinga kumangochisa kuzidziwa kumangochikoso apanga zinthu zawonso. So that's why Iran yafika mpaka na padeti ya leo ya 16. Kama no achievement imene makamaka system imene abogwisa ntchito ma Americans imene yagwira ntchito ndi true. So kuti simagwira ntchito maiko enawo sewa koma ku Iraniko yakanika. Chifukwa chani? Chifukwa mphamvu zija anazitenga nkuze mwaza. So anthu mene amayankhula kuti you cannot fight a system. The system sungalimbana nayo. System ndi chinthu chine chake chapadera. Oleweri ngolekeza ngati president wa dziko le sumulemekeza. Umathawa kumikuima pa chilungu mtukwana ayilema kuti ngati president, right? Koma system ikangoti yapera mukamange. Iwe system ngakhale wewe uli bamwana president yo, koma system ibwera ikunyamula pakhomo la kwanu, system ikunyamula ikakusiya ku court, system ku court kuja kopeza kuti judge akuza kuti ukakhale zaka 20 kundende. Iwe sokomada baso. Weka kungonda system yoka like imene mphamvu ya system ikungunyamula weka okusiya. And even munthu amene manto kwana osamuona ikoso. Koma system yakupita yakugwira ntchito. So that's what happens. System and the system. So ulimbane ndi system zimavuta kwambiri. Right? Ulimbane ndi system zimavuta kwambiri. So uyo ndi mmene ndithu anayankhulira. Next video is coming also.